Amen. Amen mfundhisi. Kumbe leswi ni nga n'anga hi le tlhelo ya fake hi ku siyavuma baba mfundhisi. Spoiler to Mary Beast the King. Yin'wana xibola na misavage. Only rappers who create but never copy. Double M. U nge vi n'anga hala tlhelo u va mfundhisi wo twa ndlala ses thembi u nga hi phuntisi mfundhisi wa mandhozi i lolowa ku ya phanda mali ejozi wo hlupheka u zo phuvela na tilo wo nu gaya na vito ra vufundhisi major zero wa swi vona ku ka rap a wu na ntikelo u zamanyana ku va mfundhisi u lava minyikelo last year u xavise nhundzu ya studio u lava ku hakela tin'anga mali ya ku thwasa na loko a wu lo thwasa loko u lava mali u ta xavisa na tinhlolo kereke ya wena a ntshembi yi ta va na amen instead of that ku ta va vumani bazalwane in fact a wu fiti ku va pastor because u gimba u ta tsandzeka ku fasta. Wo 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 yimanyana hi tichorus ta le creche yevula bari leyiwa hi verse my son. A ni lo phika mthimbani ni la ku byeletela la ku siya u nga tsakangi la ku siya u nga tsakangi n'wana mkula na mchangani that's why u nga rizini ku xikola wu dyondzangi. Byela bari. Hi bo tithembe ma hi byela ta mo rap-a mo lwa mo kungula ku bifa snake na xibola mthimbani byela me u dyondzere ku tihlang ku tihlang ku tihlang hi mthimbani ku ve wa hexa u vula nga u timela mbawu vula hi parafini vula hi parafini u byela vanhu ku ri king vhelu number one loko listiga na mina. Mu byeli my son. Hi mthimbani wa ti proud aka hi nge njhele ya we ya bicha gelegele ya bicha gelegele yimani u byela xihundla nsati wa we u tlele ku tlula mbedwa wa xibedhlele. No, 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 ni te ka track leyiwa a ku na chorus man sukela ku waste nkarhi ni yevula nkwahle twana son boss u fichara hi swihlangi swa marimila khosula ku boostiwa ni u repela ndlala u pfumela tikholabo hi ku xavelela ku tshama ni u chava ku ya kaya loko va ku vita studio u longa na bege u vhe u kombisa ku ra hisa zenge ndlala ya ku juda hi ku endla swo tlangela ka nghala ya juda u ta wu kuma kwi nkarhi wo hlaya bibele u karhi u hlaya me hambiloko ni tlele u endla ti-beef hi peer pressure ni nge ku tshiki before number 15 na beja u spenda nkarhi wo tala my king hi swilo swo ka swi nga pfuni nchumu rhikhoda thyaka u tinyiketela ngopfu ka swilo swa useless matshan'wini yo famba u lava ntirho u mikisa daka daka yo amen amen prophet prophet major zero amen amen. Hayi mthimbani a wa ri na vhila u swi vone beef lo nyama.